بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Tentoo be Ala ye a dammaa, tentoo niŋ kammalu mankutoo. N be kiisoo niŋ neemoo n be a ɲiniŋ na n na kuntiyo meŋ keta kiilaa ti alayhi salatu wassalam, aniŋ a noomalaa senuŋolu, aniŋ a la bundunkewolu, aniŋ moo wo moo bulata wolu la sinnoo nooma fo janniŋ Ala be bankoo taa la, Alamaa Ala ye m bee bula a la wo joŋ kerekere joŋolu kono. Baadiŋolu, baadiŋ misilimoolu, n niŋ alu si naa ka ɲoo taa, ka ɲoo hakkiloo bulandi kiitiyo doolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be tendiŋ ɲiŋ sunkaro baa la, ɲiŋ kari buɲaariŋo meŋ felentiŋ a kono teŋ ne. A naata hadiisoo to alayhi salatu wassalam, kiilaa ye a banke, a ko, Ala ye ɲiŋ fo hadiisul qudusi. Wo le mu hadiisoo ti meŋ ye a loŋ ko kiilaa ka a muta Ala bulu subhanahu tabaraka wa taala, a maŋ ke Qur'aanoo ti. Bari ate le fanaŋ be hadiisu nabawi kaŋ, baawo lonnaalu ye a fo ɲaameŋ, i ko ate le mu, niŋ i ye a jiibee hadiis al-qudusi, wo koolaa al-hadiis an-nabawi, fama dunahu. I la kiitiyo le be laariŋ wo le ɲaama. Ala ye ɲiŋ fo hadiisul qudusi, a ko joŋo la baaroo bee be a ye ne fo niŋ a maŋ ke suŋo ti, wo be nte Ala le ye. Nte le ka a joo, n lafita ka a joo, joo siifaa meŋ na. Niŋ meŋ be sundiŋ, a maarii ka naa kuu jawoo baara, a neŋo ka naa fo. A ka naa kawuyeeyaa kuwolu ke, a be moolu kajafi la, a be wuru la, a be lemba la, a ka naa so wo la. A ko, فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. Niŋ moo doo yandaata a danna tambita a kaŋ, a ye a neŋ, walla a ye fitina ɲiniŋ, a ye keloo ɲiniŋ a bulu, a ka naa soŋ. Baawo hadamadiŋolu be jee le mennu ye a loŋ ko wolu mu seyitaanoolu le ti. A ko ate ka naa i bula wolu fee. A si a fo a ye ko, إني امرؤ صائم. Nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n be sundiŋ ne. فليقل إني امرؤ صائم. Nte mu moo le ti meŋ be sundiŋ ne. Muŋ ne mu suŋo ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko i ye i faŋ muta biriŋ fajiroo la bo waatoo, fo janniŋ tiloo bi taa a be nukuŋ na. I ka naa domoroo ke, i niŋ musoolu ka naa maa ɲoo la, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ a tara a ka seyi noo domoroo noo to, i ka naa a baara. Wo le mu suŋo ti ko fuqahaolu ka a fo ɲaameŋ. A be wo le ɲaama i suufoolu bee ye suŋ, Ala maŋ lafi feŋ wo feŋ na, i ye a bee fili jee. Suŋo le mu fammutoo faŋo ti. Wo le ye a tinna, niŋ moo ko a be fitinoo ɲori la a kaŋ, a ko a be kuu ke la a la, a si a yitandi a la ko, إني امرؤ صائم, nte ŋa n faŋ muta le, nte ŋa n faŋ muta Ala ye ne, nte te wo kuu siifaalu baara la. Wo le ye a tinna, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko n kalita Maariyo la, kiilaa niyo be karafariŋ meŋ bulu alayhi salatu wassalam, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Sunnaa daa kono, seeroo meŋ ka finti jee, wo le kanuta Ala ye, Ala ye wo le kanu, wo le jankuta, wo le kendeyaata, wo le beteyaata Ala ye, ka tambi karabanjiyo seeroo la. خلوف فم الصائم. Lonnaalu ko wo le mu ɲiŋ ti ko, baawo niŋ hadamadiŋo sunta waati wo waati, niŋ konkoo bulata hadamadiŋo konoo kono, niŋ konkoo ye a muta waati wo waati, i si a je noolu ɲiŋ, seeroo ɲiŋ ka finti naŋ konoo to. Wo le ye a tinna lonnaa doolu mennu ye a fo, doolu ko baawo khulufu ɲiŋ, kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko Ala lafita a la. I ko niŋ i ye a je Ala lafita a la, because lonnaalu ka a fo meŋ na ko atharul ibada. Niŋ i ye a jiibee seeroo maŋ ke seere diimaa ti. A seeroo ɲiŋ niŋ i ye a jiibee a maŋ ke seere diimaa ti. Bari muŋ ne ye a tinna a kanuta Ala ye ka tambi karabanjiyo la, baawo seeroo ɲiŋ bota, a sotota muŋ ne kono? Ala batoo le kono. Lonnaalu ka misaaloo je ko, كانت في حديث أبي هريرة، في حديث الشهيد. Moo meŋ ye a loŋ ko laakira looluŋo, a maarii faata duniyaa kono jaŋ, a seede furee ma. A maarii be jihaadi keloo la, a faata. Niŋ a faata, i ka naa a la wo yeloo le taa, i ye a niŋ wo baadee. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko niŋ a wulita laakira looluŋo la, a niŋ a la wo yeloo le be wuli la laakira looluŋo la. اللون لون الدم والريح ريح المسك. A la kola niŋ i ye a jiibee a la noonoo ka muŋ na ko yeloo la noonoo, niŋ i ye a je i ka a suutee ko yeloo le ɲiŋ ti. Bari a seeroo be diyaariŋ, ko i si a fo ko karabanjiyo ka seera ɲaameŋ. Lonnaalu ko, i ko wo le ye a tinna sariyaŋo to niŋ moo faata, i buka a kuu. I ka naa a la wo feŋolu le taa i ye i baadee. Because muŋ ne ye a tinna, yeloo ɲiŋ sotota Ala batoo le kono, aduŋ niŋ feŋ meŋ ye a loŋ ko a sotota Ala batoo le kono, Ala ye wo kanu le. Hani a tara yeloo le, lonnaalu si ɲoo waali fo yeloo seneyaata fo a maŋ seneyaa, niŋ a ye moo la feŋo maa. Bari seede furee lonnaa bee be kambendiŋ ko i ka naa a la feŋolu ɲiŋ ne taa i ka i baadee. Sika te wo to. A be wo le ɲaama, ɲiŋ fanaŋ sotota Ala batoo le kono. Biriŋ tuma la meŋ na hadamadiŋo jihadita, a konoo kono konkoo dunta jee, A nuwolu ɲiŋ wo seeroo ɲiŋ fintita naŋ temboo meŋ na doroŋ, hani a tara seeroo buka diyaa moo jamaa ye, bari kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko wo le kanuta Ala ye, wo le ɲiiɲaata, wo le jankota Ala ye ka tambi karabanji seeroo. Wo le a tinna lonnaalu ka a kabu konoo le kono. Wo le a tinna lonnaa doolu ko niŋ tiloo yelemata, i ye ɲiŋ ne kanu sunnaa kana a daataa si a suusaa. Bari wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita, a maŋ saheya. Baawo i si a moyi, walla i si a je bukoo doolu. Lonnaalu ko, niŋ i ye a je, wo maŋ saheya, kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, niŋ a dunta a la buŋo kono waati wo waati, a ka meŋ foloo foloo ke, wo le mu a ka a ɲiŋ wo le taa ka a suusaa. Wo maŋ ɲiŋ yitandi ko sunkaroo walla sunkaroo taama. Niŋ kiilaa dunta buŋo kono alayhi salatu wassalam, a ka a ɲiŋ wo le taa, a ka a suusaa. Fulanjaŋo fanaŋ lonnaalu ko, i ko seeroo ɲiŋ maŋ tara dendiŋ daa bala, niŋ i si a fo ko niŋ i ye ɲiŋo suusaa a be bo la le. Hani, a seeroo ɲiŋ ka finti naŋ konoo le kono. Wo le ye a tinna misilimoo si a ɲiŋo suusaa noo le. Niŋ a be sundiŋ waati wo waati la, somandaa si a ɲiŋo suusaa noo le, tilibulaa si a ɲiŋo suusaa noo le, wulaaroo fanaŋ, a maarii si a ɲiŋo, a si a suusaa noo le. Wo le mu feŋ ti Ala lafita meŋ na, wo le mu feŋ ti meŋ niŋ sunnoo taata. Kiilaa ko لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان، للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. A ko sunnaa ye sewo kuu fula le soto. Sewo foloo wo le mu duniyaa jaŋ, niŋ tuma la meŋ na suntee waatoo siita. M bee ka wo je le. Saana ko naa sunnaa ɲiŋ keta Bojang kundanka ti, walla a keta Siise kundanka ti, walla a keta Tuure kundanka ti. I si a je niŋ suntee waatoo siita waati wo waati doroŋ, a maarii si sewo, i si sewo suutee a ɲaadaa bala. Baawo muŋ ne keta? Silaŋ konkoo taata. ذهب الظمأ. Konkoo niŋ mindoo taata. Wo le mu sewo foloo ti Ala ye meŋ ke a ye duniyaa kono jaŋ. Bari sewo fulanjaŋo, a ko وإذا لقي ربه فرح بصومه. Bari niŋ tuma la meŋ na a niŋ a maarii benta, a ye a maarii benɲooyaa, wo temboo la le mu a be sewo la, sewo faŋo tooɲaa maa la. Sewo meŋ ye a loŋ ko a be a soto la a la suŋo ɲiŋ to. Baawo luŋ ne mu Ala be baaroo ɲiŋ taa la, a be a baraajoo ɲiŋ taa la, a be a dii la joŋo ɲiŋ na. Baadiŋolu, a be suŋo la fisamantiyaalu kono meŋ ye a loŋ ko i warata baake. دخول الجنة من باب الريان. Ala ye meŋ safe sunnaalu bee ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ka duŋ bundaa la, arijana bundaa la, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ar-Rayyan. A naata في حديث سهل بن سعد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل معهم أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيدخلون منه، فإذا دخل آخرهم أغلق فلم يدخل منه أحد. متفق عليه. A naata في حديث سهل بن سعد الساعدي، kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko arijana ye bundaa le soto, i ka a fo bundaa meŋ ye ko Ar-Rayyan. Baawo arijana ye bundaa jamaa le soto. A ye bundaa seyi le soto, ka naata hadiisoo to ɲaameŋ. من أبواب الجنة الثمانية، bundaa seyi. A naata في حديث أبي هريرة في الصحيحين، kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko niŋ meŋ keta baaroo meŋ, Ala ye ite la baaroo muta karoo meŋ na, Ala ye meŋ sooneeyandi, wo le ye a tinna baadiŋ misilimoo, misilimoo ɲanta le a ye i durukoto Ala batoo bee to. Bari misilimoo fanaŋ ɲanta le a ye Ala batoo soto, Ala batoo meŋ ye a loŋ ko a la durukotoo ye wara baake jee. Baawo arijana bundaa jamaa le be jee. Kiilaa ko niŋ meŋ keta jihadilaa ti, i si a kumandi, a ye duŋ arijana bundaa la, jihadilaalu ka duŋ bundaa meŋ na. Niŋ meŋ keta sunnaa ti, i si a kumandi, a si duŋ arijana la bundaa la, sunnaalu ka duŋ bundaa meŋ na, wo le mu Rayyan ti. Niŋ meŋ keta sadaa bondilaa le ti, a maarii faramansata, Ala ye sadaa bondoo sooneeyandi a ye, a maarii keta sadaa bondilaa baa ti, i si a kumandi, niŋ a si duŋ bundaa la, meŋ ye a loŋ ko sadaa bondilaalu ka duŋ bundaa meŋ na. A be wo le ɲaama baara tuumaalu, baara tuumaalu, baara tuumaalu. Wo le ye a tinna biriŋ kiilaa ye hadiisoo ɲiŋ fo alayhi salatu wassalam, Abubakar be maabeeriŋ ke ne, رضي الله عنه وأرضاه. Biriŋ a pareeta, a ko kiilaa ye ko, muŋ na a ye a maarii toora le baŋ? Aniŋ fanaŋ niŋ i maŋ meŋ kumandi, fo a ye a toora le baŋ, niŋ i ye a kumandi bundaa kiliŋ na baŋ? Aniŋ fanaŋ kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko a ye ko niŋ i ye meŋ kumandi bundaa kiliŋ, n ko bundaalu bee ka taa arijana. Fo moo be soto la le meŋ ye a loŋ ko i be a kumandi la wo bundaalu bee la? Kiilaa ko a ye haa, moo be soto la meŋ ye a loŋ ko i be a kumandi la bundaalu bee la. A ko miira baŋ. A je ko niŋ dinkiraa lemu, i ko ɲiŋ buŋ, palee lemu. Niŋ i dunta bundaa kiliŋ na a ka duŋ ne. Bari i ko silaŋ bundaa seyi le be a la. Ite ye bundaa seyo bee le yele. I naata bundaa wo bundaa la i si duŋ noo. Arijana be wo le ɲaama. Biriŋ a ye wo fo, Abubakar ko a ye ko, a maŋ moo toora, niŋ i ye a kumandi bundaa kiliŋ na a dunta, fo a te duŋ na arijana? A be duŋ na arijana. A ko a ye muŋ na moo be soto la le meŋ be meŋ kumandi la bundaa seyo ɲiŋ bee la? Kiilaa ko a ye ko haa. A ko aduŋ ŋa a jiki, ite Abubakar be tara la wo le kono, radiyallahu anhu wa arda. Baadiŋolu, ɲinnu keta moolu le ti meŋ ye a loŋ ko Ala ye kunnadiyaa safee i kunna le. Ala ye i la mantaalu bendi le. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a buloo coodi moolu mennu la, i be taama kaŋ i moo foloo siŋo la, i niyo maŋ bo foloo. A ko kaari be arijana le, kaari be arijana le, kaari be arijana le. Niŋ i ye a jiibee, a bee ka landi muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti ko n sonta laɲinoo la le. Baawo niŋ i ye a je Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, Ala ye a londindi feŋ ne la wolu la kuwo to, moolu maŋ mennu loŋ. Kiilaa maŋ a loŋ meŋ mu kulloo ti. Bari wahiyoo le ka jii a kaŋ, meŋ buka jii moo toomaalu kaŋ. Wo le ye a tinna, biriŋ Kiilaa fo alayhi salatu wassalam, a ko Abubakar ko ŋa a jiki ko ite be wolu le kono, mennu ye a loŋ ko i be duŋ na ko bundaa sila ɲiŋ bee la. Ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko misilime kundaa to ɲanta la waati wo waati, niŋ i too fota, ŋa a lamoyi, i ka naa muŋ ne be bula la wo kumakaŋo ɲiŋ nooma, niŋ i ko Abubakar, i ka naa muŋ ne saata. Baawo sampuloolu le mennu ye a loŋ ko niŋ diinoo le mu, niŋ Abubakar la diinoo maŋ meŋ ɲaabo, diina senoŋo meeta ɲaabo de. Wo le ye a tinna waati wo waati lonnaalu ka ɲiŋ ne fo. I ko m be Qur'aanoo le muta la m buloo la. Ŋa sunnoo muta m buloo la. Qur'aanoo niŋ sunnoo, ŋa a faham ko moo foloolu ye a faham ɲaameŋ. Abubakar ye a faham ɲaameŋ, radiyallahu anhu, wo fahamoo le ye a tinna a dunta arijana. Muŋ ne be ke la kasi ti, niŋ ite fanaŋ ye feeroo ke, i ye bula Abubakar, i ye a jiibee, Abubakar ye Qur'aanoo niŋ sunnoo, a ye a faham ɲaadii le? Ɲiŋ kamma la ko, baawo moo wo moo, i ka a fo meŋ na as-sa'idu man itta'aza bi ghayrihi. Moo meŋ kunnoo diyaata, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a kawandita a tanoo la. I ko Qur'aanoo niŋ sunnoo. Muŋ na Abubakar wo felenti jenna be baŋ na, Kiilaa ye a buloo coodi, a ko a be duŋ na arijana. Muŋ na Abubakar a ye Qur'aanoo niŋ sunnoo, a ye a faham ɲaadii le? Ŋa feeroo ke, ŋa a faham ɲaadii. Umar kadhalik, Uthman kadhalik, Ali kadhalik, aniŋ moo toomaalu. Wo le ye a tinna, misilime kundaa to a kummaayaa baata le ɲiŋ na hadiyo kana fili jee. Ŋa a jiibee, i tarata i ka nusuusoo be ke faham ɲaadii le. Ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko Ala ye kunnadiyaa safee i kunna le. I dunta arijana, aduŋ i faŋolu ye a loŋ ko i be duŋ na arijana le, a ye a tara i maŋ faa foloo. Radiyallahu anhum wa ardahum. Arijana ye bundaa soto meŋ ye a loŋ ko sunnaalu le ka duŋ wo to. Kiilaa ko arijana bundaa le be a la, i ka a fo a ye ko Rayyan. Sunnaalu le be duŋ na jee. Moo koteŋ te duŋ na i fee jee meŋ buka suŋ. I si a fo ko, i si loo ye linkaroo ke, i ye a fo ko sunnaalu le, i ye naa i ye duŋ. Niŋ i dunta, i dunta, i dunta, i dunta, i moo labaŋo dunta temboo meŋ na doroŋ, i si bundaa ɲiŋ taa, i si a close, i ye a soroŋ. Moo koteŋ te duŋ na jee. Alamaa Ala ye m bee ke wo bundaa ɲiŋ dunnaalu ti. Baawo niŋ meŋ dunta wo la, i dunta arijanoo le kono. Niŋ i dunta jihaadolaalu la bundaa la, i dunta arijanoo le kono. Niŋ i dunta salaa bondilaalu la bundaa la, i dunta arijanoo le kono. Niŋ i dunta salilaalu la bundaa la, i dunta arijanoo le kono. Alamaa Ala ye m bee so arijana la. Bari ŋa kumoo foloo daameŋ to, n si a kumfaa wo la. Misilimoo si feeroo ke, a ye baara ɲimmaa bee ɲiniŋ. Bari a si feeroo ke, niŋ Ala ye meŋ sooneyandi ate ye ɲiŋ baaroolu kono, a ye durukoto baake wo la. A ye durukoto baake wo la. Alamaa Ala ye m bee ke moo ti mennu ye a loŋ i ka kumoo moyi, i ka bula a kendemaa nooma. Alamaa Ala ye m bee la suŋolu niŋ n na saloolu, aniŋ n na naafiloolu niŋ n na Ala too finkoŋolu niŋ n na Qur'aana karaŋolu meŋ ka ke ɲiŋ sunkaroo kono. Alamaa Ala ye i muta n ye, a ye i jiidi n ye. Niŋ a ye i muta n ye fanaŋ, a kana i boyindi n ye. Misilimoo ɲanta a ye baaroo ɲimmaa ke. Niŋ a ye baara ɲimmaa ke, a ye Ala daani, Ala ye a la baaroo muta. A ye Ala daani, Ala ye a tanka ɲiŋ kamma la ko a kana kuu ke meŋ ye a loŋ ko a si a la baaroo boyindi. Moo si kuu ɲimmaa baara suutoo, moo maŋ a kalamuta fanaŋ ne ke Ala ti subhanahu tabaraka wa taala. Niŋ fanaŋ wo keta a ye moolu kacandi a la. A ye a faŋ jinkondi, niŋ i ko muŋ ne mu, a ko n ko kunuŋ suutoo m maŋ feŋ sii noo, n tarata Ala batoo dammaa le. A ye a la baaroo taa a ye a yitandi. Niŋ a ye a yitandi doroŋ a la baaroo si boyi. Alamaa Ala ye n kiisi wo la, Alamaa Ala ye n tanka wo la. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.